皆さんこんにちは。チャシレ。チベットディスビケへようこそ。こちらはチベットテレビの天神ラクフェルと申します。チベット、ダライラマ法、そして CCA に関する1週間のニュースをお送りいたします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法は心と精神の教育のための世界的な構想に関する会議の海外式に出席されました。ダライラマ法はアメリカ合衆国の7つの都市の市長らと会談しました。ベンバツリン出席大臣はチベット博物館の特別展記憶の空間の海外式を行いました。中央チベット政権は中国でゼロコロナ政策に対する平和的な抗議活動を行う人々への連携を示す声明を発表しました。亡命チベット議会のドルマツリン・ディカン副議長はフィンランド独立記念日に出席しました。アメリカ合衆国オハイオ州シンシナティ市のアフタフ・カルマシン・プワエル市長が中央チベット政権を訪問しました。日本の与野党国会議員により中国による人権侵害を究明し行動する議員連盟が結成されました。アリア大王は麗澤大学にてチベットに関する授業を行いました。ダライラマ法を描いた映画 Never Forget Tibet チベットを忘れないがオーストラリアで小上映されました。今月9日の午前、ダライラマ法は SEE ラーニング社会的、感情的、そして倫理的な知性を育むための学び、心と精神の教育のための世界的な構想に関する会議の海外式に出席されました。ダライラマトラストとエモリ大学の内観的な科学及び慈悲に基づく倫理センターが共同開催するこの会議はダラムサラで2日間にわたって行われました。このイベントではコンパッションシフト構想を含むコンパッションセンターのプログラムの進展状況とその影響力に焦点を当て、この構想が C ラーニングを通じて思いやりのあるグローバルな文化を育む方法を検討しました。チベット仏教僧院を対象とした画期的な科学教育プログラムであるエモリチベット科学構想に関してのこの講演も行われる予定です。で、パネリストはエモリ大学学長のグレゴリー・ルイス・フェンベス、副学長のラビビ・ベラム・コンダ、エモリコンパッションセンター常任理事のロブサン・テンジンネギ氏です。And this initiative is one of the visions of His Holiness the Dalai Lama. The conference that we opened today with His Holiness presiding over was a great blessing, and His Holiness's presence and the instructions and his guidance for this movement, if you will, is a great source of strength and inspiration for all of us who are working on sea learning to bring His Holiness's vision for education into realization. Now, the sea learning was launched in 2019 by His Holiness the Dalai Lama in New Delhi, and in 3 years or so, the sea learning is now being implemented over 40 countries. It has reached over 6 million children, about 250,000 or so teachers, and it's one of the programs that we hope that it will be received and implemented worldwide. また、この会議の開催はダライラマ図書館および公文書館の創設、ダライラマ法のノーベル平和賞受賞33周年と2つの重要な節目にもあたります。You must develop the very basis of peace here, warm-heartedness, and share with more people.
and about 7 to 8 billion human beings. We all come from mother. We all have the seed of compassion. So now I feel whether believe religion or not, in order to be happy family, happy individual, happy community, warm-heartedness is very important. ダライラマ法皇は先週、法皇公邸にて複数の指導者らと会談して交流を深めました。今月5日、ダライラマ法皇はアメリカの7つの都市の市長や前市長と会談して、それぞれの都市で慈悲の心を育むよう伝えました。2日、金曜日にはダライラマ法皇はペンバジン出席大臣と会談されました。出席大臣は法皇に第16期内閣が数ヶ月に行った活動についても報告しました。また4日日曜日にはダライラマ法皇はヒマチャルプラデシュ州のジェラム・タグル州首相と会談されました。12月9日、ペンバジン出席大臣はチベット博物館にてイタリアのチベット支援団体 RF インターナショナルオンリによる記憶の空間と題した特別展の開会式を行いました。特別ゲストとしてはドルマ・ツリンティカン副議長も式典に出席しました。中央チベット政権は中国と東トルキスタンの多くの都市や大学でゼロコロナ政策に対する抗議活動を行った人々への連携を示す声明を発表しました。CTA 内閣はチベット人の生命を危険にさらした中国のゼロコロナ政策は失策であると批判する前回の声明を再掲して、北京の指導部に対して市民の抗議活動に対して人道的に対処するよう訴えました。12月5日、アメリカ合衆国オハイオ州シンシナティ市のアフタフ・シンプウェル市長が中央チベット政権を訪問しました。若き市長は議会事務局、内閣事務局、チベット博物館、チベット文献図書館、サーラーコートチベット学大学、ペトゥン学校などを訪問しました。また、ペンバチン出席大臣が率いる CDA 内閣亡命チベット議会の議長、副議長やメンバーら中央チベット政権の指導者らと会談しました。It's my first time in Dharamshala, so I'm really looking forward to reconnecting with my cultural roots and heritage. Looking forward to meeting as many Tibetans who are here as possible, talking with some students, meeting with some members of the government, and most importantly, learning how I can be an advocate back at home in the United States for our Tibetan heritage and culture. プエバール市長はインドチベット系アメリカ人として初めてアメリカ合衆国で高位の公職に就任した人物です。今月5日、チベットウイグル南モンゴル問題を支援する日本の与野党国会議員が中国共産党による人権侵害を究明し行動する議員連盟を結成しました。この日、日本の参議院ではウイグル、チベット、南モンゴル、そして香港などにおける深刻な人権状況に対する懸念を示す決議が採択されました。アリア・ツァワンゲルボ代表は決議案を可決した参議院議員と議員連盟に感謝の意を示しました。古谷啓二議員、高市早苗経済安全保障担当大臣、下村博文議員、国家基本問題研究所理事長の櫻井義子氏が国際社会が沈黙を続けることが中国による自国民や占領地の人たちに対する平然たる残虐行為をいかに助長しているかについて言及しました。議員連盟の会長には自民党の古谷啓二議員が、書記長には三谷橋博美議員が選出されました。また、国家基本問題研究所理事長の櫻井義子氏が顧問に就任しました。特別演説者は中央チベット政権の元出席大臣のロプサンセンゲ博士、世界ウイグル会議のドルグン・エイサ総裁、静岡大学の大野明教授、南モンゴルクリル隊のオロホンド大臣
副会長などでした。6日火曜日、ダライラマ法日本大洋部事務所代表のアリア・チャワンゲブ博士は、麗澤大学の招待により国際学部の学生たちを対象にチベットに関する授業を行いました。代表はモンゴル、中国、満州、ネパールの対立する国家間の平和と調和を保つためのチベットの歴史的な宗教的な重要性、またチベットと近隣小国におけるダライラマ法の役割について講義して、チベット亡命者、そして SEE ラーニングについて簡単に紹介しました。オーストラリアの格闘士の劇場でジャンポール・マティヌ監督の映画 Never Forget Tibet チベットを忘れないが上映されました。チベット事務局キャンベラによりますと、この映画はダライラマ法が1959年に中国に占領されたチベットから脱出する物語を描いた感情的な長編映画です。この映画はシドニー、メルボルン、ブリスベン、アデレードで上映されて、世界中の観客に向けて愛と思いやりの大切さを切実に訴えるものとなっています。シドニーでのこのプレミア上映会には、チベット事務局キャンベラのガラマシンゲ代表、長年のチベットの友人であり支援者であるビル・クローズ牧師、オーストラリアチベット評議会の執行役員であるゾエ・ベトフォート博士、そしてオーストラリア・ニューサウスウェールズチベット人コミュニティのミグマーツリン事務局長などが特別ゲストとして招かれたということです。本作の支給会社であるキスメット・ムービーズは、チベット文化の保護かつ支援のためにチベット事務局キャンベラに設立された非営利団体チベット文化センターと映画のチケットを連携させ、チケット購入の際に観客が任意の寄付をできるようにしています。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴どうもありがとうございました。皆さんにとって今週も良い1週間になりますように。はい。